Why are they not open before this honorable court and give us the content so that we go through? Inkundla iqale ngongxoxo mpikiswano ongavisisana phakathi komtshutshisi ijaji negqwetha elimele umtyholo wokuqala nowesibini kwityala lokubulawa kwaSenzomeyiwa. Singabantu bendoda kodwa kufanele njengangokuba ngoku andikho nenye ndiyikhuphileyo ndicelile kumisi uba ndizawuzizisa ukupeya kwam. Abazali bamakhaya ahlelelekileyo eGqeberha bamemelela kurhulumente ukuba anikezele izixhobo zokufunda ezaneleyo kwizikolo zoluntu. Ukhokho Gamfo beko kwindawo yesine kumanqwanqwa entenetya kwihlabathi ube ngumdlalo wokuqala ukufikelela kwi-semi-final ye-Australian Open. Kolonoko apha ekhaya sithi kungatsho ke nakunibabukeli bejelo i-GTT singapholisanga maseko masikawuleswa rhuqa. Liyaqhuba namhlanje ityala lokugetyengwa kwayisakuba ikapteni Bafana ne-Orlando Pirates uSenzomeyiwa kwinkundla ephakamileyo yasePitoli. Namhlanje ingxoxo zigxile kumaxwebhu obungqina bukaBrigadier Bongani Gininda nalapho wathe yelugebengo licetyiweyo ingelulo uphango lwaphanzayo ukubulawa kukaSenzomeyiwa. Inkundla iqale ngengxoxo yokungavisisani phakathi komtshutshisi ijaji yenkundla negqwetha elimele umtyholo wokuqala nowesibini. Nalapho iligqwetha likhalazela ukunganikwa tanci amaxwebhu aqulethe ubungqina bukaBrigadier Gininda ngelithi abatshutshisi bakhokhele ubungqina obutsha obunobuzaza bengabhungisanga. Why is the state at this stage reluctant if during the course of it was we even call it ambush discovery? Why are they not open before this honorable court and give us the content so that we go through? No, but Advocate Ngomezulu, yes, the state has been ordered to hand over the dockets to you guys. Kanti kuye kwangenelela namanye amagqwetha wabatyholwa nawo ebongoza kunikwa amaxwebhu aqulethe ubungqina bukaBrigadier Gininda ekwanyanzelisa kunikwa ixesha kuqala ke ayokufunda phonononge lamaxwebhu. My Lord, will be given an opportunity to make our submissions also on this issue. Which one is it now? This issue of that you are dealing with the copies of dockets. No, I've made an order, Ms. Mchololo. Dockets will be read in court. As the court pleases. Ubrigadier kafikanga ngexesha enkundleni kwavakala izokuba usapaka imoto phandle uyeza. Ulindwe ngevesi ke kwakhabe kubuzwa amagqwetha ijaji ukuba adinga ixesha lingakanani. We don't even know how many pages are there and what. I saw those dockets, they are thin. I was looking at them. They are thin, madam. Yeah, thin. Ulindwe undolinda ke ubrigadier kwade kwavela isiphakamiso sokuba inkundla ke ithi nqumama. Kulindeleke aphekwe ngemibuzo ngobungqina bakhe uBrigadier Gininda ngamagqwetha amele abatyholwa kweli tyala. Obebhala kwiindaba ze-SABC Ndinkundimphiwe Gift Nongqotho. Luqhankqalazela ungabi namanzi uluntu lwaseTrenders Park eVerulam eThekwini. Olu luntu luthi sele kuphele iinyanga ezintathu lungenawo amanzi. Luvale imigaqo ngamatayara njengoko lisenza le misadulo. Intatheli yethu uVusi Khumalo ilapho yazi yasiqulunqela le ngxelo. Yebo umphakathi walapha eTrenders Park lapha nje enyakatho neTheku eVerulam usakhona ke la emgwaqweni uyabhekisha ukhala ngesimo somtula amanzi. Bathi amanzi abanawo kusukela kahle ngo-October ke sikhulume ke namalungu omphakathi ukuwona ke avimbe ngezinto eziningana lapha emgwaqweni qinisekisa ukuthi baletha iphathimandla zizokhuluma ngololu daba lamanzi. Ake sithole ke manje wena sisi ukuthi isimo sitshela ngesimo enaso ngenxa ukuthi amanzi awekho kunjani ukuphila ngaphandle kwamanzi. Igama lami kuSinethemba Majola ngihlala la eTrenders Park phase 5. Inkinga yamanzi ngenxa yokuthi inkinga singenawo amanzi asinawo amanzi sinenkinga izingane from namhlanje nje ingane zikwanganga esikoleni and abanye abantu uma besiba emakliniki kuvaliwe umgaqo wonke uvaliwe abantu babhekishela amanzi because amanzi abaluleke kakhulu asikwazi ukuyatholethe amatholethe asendlini zonke izinto esizenza zidinga amanzi asikwazi ukuhlala ngaphandle kwamanzi. Okay ake sizokwena ke sisimo
isimo simi kanjani kunini bathini kahle hle zithini iphathi imandla ongabikho kamanzi na ukuthi isikhathi singakanani ngibingelela umphakathi wase59 igama lami ngithabile kwamajelo nami ngibesekhulumile usisi sebekhavile ozakwethu usumphakathi kodwa nje nathi sithatha siphume because sinenkinga yamanzi asikwazi kwenza lutho sekuphazamiseka lengane futhi mekuqhubeka kanje kuzoendapha ingane engakwazi ngempela amasonto ngakwazi ngesikole ngathi sidinga ukuthi ingane zihambe esikoleni siyabonga izwi ke lomphakathi lelo bathi nekole kanjalo esivaliwe kanjalo futhi nemitholampilo kuvaliwe okwenza isimo ke sibenzima kodwa ngisho ukuthi lifikile ke ikhansela lathembisa ukuthi lizothi lithambama namhlanje amanzi azobe sebuyile futhi egeleza kulomphakathi ngoba bakhala ngaphambilini ukuthi ngisho no Jojo tank amanzi awekho kanjalo futhi nama water tankers akafiki ngendlela efanele futhi abekade engakaza afike insukwini ezintathu ezedlule abazali bamakhaya ahlelekile eGqeberha bamemelela urhulumente ukuba anikezele izixhobo zokufunda ezaneleyo kwizikolo zoluntu ukunjengoko ezinye izikole kungahlawulwanga kuzo sezinika abazali uluhlu lwencwadi amabazithenge nangona urhulumente sele ezikhuphile wanikezela ngazo ezo ncwadi ezi zikolo zibanga ngelithi incwadi ezikunikezwa ngazo ngurhulumente zihlala zingoneli nto leyo ikhokelele ekubeni abazali bagcwalise abazali bajongene nengxaki yokufumana uluhlu lweencwadi nezinye izixhobo zokufunda kuquka izixhobo zokucoca ezikolweni izikolo zithi azifumani izixhobo zokufunda zaneleyo kurhulumente oku kuchaphazela ngakumbi iintsapho ezingathathi ntweni ngamamaxesha urhulumente akayifaki ngokukhawuleza imali ezikolweni kube luxinzelelo phezu kwesikolo sicele ke ngoku abazali bancedisane bakhawulelane nesikolo njengoko abazali bexhomekeke kwisibonelelo sikarhulumente bathi kunzima ukuthenga ezi zidingo zesikolo singabanye asinayo imali singenayo nje singabantu bendodla kodwa kufanele njengangokuba ngoku andikho nenye ndiyikhuphileyo ndicelile kumisi bandizawuzizisa ukupeya kwam kuba namali izinto esizithengayo zesikolo ziyayogqitha imali yegrant esiyifumanayo for abantwana ayikho enough ayikwazi kwawugqiba i-stationary esisesikolo because zininzi ezinye izinto funeka sizithengile besides i-stationary isebe lezemfundo eMpuma Koloni lithi ukunqongophala kwezixhobo ezikolweni kubangelwa kukwamkela inani eliphezulu labafundi ezinye izikolo ziyeziqhubekeke zibhalise ngoJanuwari nto leyo ithetha ukuthi ke abantwana bangoJanuwari abasekho kwiplani yesikolo njengoba beplanelwe bona ngoJulayi uyotsho ngoNovemba kwathi lifashana nencwadi based on i-report bisubmitwe sisikolo ethi nabantwana abakhoyo abatshaye ngokufumanisa ukuba abakwazi ukhavarisheka sele kuyiveki izikolo zivuliwe kulo nyaka kwaye abazali banethemba lokuba urhulumente uza kuza nesisombululo kulomba kwiindaba ze-SABC ndingunandi Phaplatyi eGqeberha Sinamkela kwakhona kwindaba zelijele yakwazi ukubukela kwakho lezi ndaba kwijelo le-YouTube uthi SABC indaba zesiXhosa xa ubukele sicela ucofe ulike ze uba ukamcofa usubscribe sibongeza wenze njalo ingakulokuqala sithe liyaqhubana namhlanje ityala lokugetyenga ngokuba isakuba ikapteni bafana neOrlando Pirates uSenzo Meyiwa kwikundla ephakamileyo yasePitoli namhlanje ingxoxo zigxile kumaxwebhu obungqina bukabrigadier Bongani Gininda nalapho athe yena ugebengo licetywa ingelulo uphango lwaphanzayo ukubulawa ukaMeyiwa babeke phantsi izixhobo abaqhubi bezithuthi zabafundi eMombela eMpumalanga batyhola urhulumente wephondo ngokurhoxa kwisithembiso sokunyusa intlawulo yabo yonyaka ngeepesenti ezintlanu bakwatyhola ngelithi le ntlawulo ayinyuswanga susela ngo-2021 isebe likwatyhola ngokusilela ukuhlawula abanye abaqhubi bezithuthi zabantwana besikolo ngenxa inani labafundi elongezekileyo abafundi kunyanzeleke ukuba bacele ukukhweliswa ezimotweni ukuya esikolweni emva kokuba beshiyeke bexakekile ngenxa yabaqhubi bezithuthi zabafundi ababeke phantsi izixhobo. As a grade of learn, meaning that now I'm supposed to be in class learning, but I'm here now trying to get transport to school, which means that I'm left behind while other learners are continuing their work. So it's really affecting me a lot because I need good results in order for me to go to university. It does affect us a lot as school learners because other learners at school are learning and they are making their way forward while we are left behind.
Abaqhubi bezithuthi zabafundi kweli phondo batyhola isebe ngokunganyaniseki. We have tried to make sure that this averted by Environment Department as early as October last year. Unfortunately, we were not able to meet and agree on a way forward. The last meeting, like I said, we had was on the 19th of December, and they promised to come back to us on the 15th of January before school opens. Abazali abanabantwana abachaphazelekileyo babongoze urhulumente wephondo ukuba angenelele. Kusenjalo isebe lezothutho kwiphondo ligrogrise ukuyekisa iikontrakthi zabaqhubi. What we are going to do as a department is that we are going to write to them so that they explain to us why should the department not terminate the contract, because there are other people who are looking for such a service, to provide such services. So if they are unable to provide the service, we don't have other alternatives as a department but to get other people to service the learners. Isebe lemfundo kwiphondo alivumanga ukuphefumla. Usapho lwaseThayibotshi ngaseSenabarhwana eLimpopo lufuna iziko mfundo iCapricorn TVET College lithathe uxanduva ngokusweleka kwentombi yalo. Ukulandela iziphumo zengxelo yoqaqo mzimba edize onobangela ukusweleka kwentombi yalo. Ukhomotso Ramango obeneminyaka engama-20 kutyholwa ngokuba usweleke emva kokuhlatywa ngenaliti yokucwangcisa ekweli ziko mfundo ePolokwane. Emva koko uleqiswe kwisibhedlele sabucala ze wasweleka ngo-Agasti nyakenye. Usapho lakwaRamango lusanxunguphele kukusweleka kwentombi yalo uKhumotso Ramango. Usapho luthi lo mfundo befunde Capricorn TVET College ebeniminqweno ngekamva lakhe esenza izifundo ze-hospitality. Ingxelo yoqhaqho mzimba idize ukuba inaliti yokucwangcisa ncuntshwe ngayo kwikliniki yeliziko mfundo ayisetyenziswanga ngendlela. Ikwathele naliti idale ungcoliseko oluthile ngaphakathi emzimbeni, zelwanwenwela nakumanye amalungu akhe omzimba kwehla kakhulu ne-blood pressure yalo mfundi. Umama wakhe uthi belusapho balinikile eliziko mfundo ingxelo yoqhaqho mzimba. Iyandothusa into yokuba le college ingasihoyi, kodwa sibanike iziphumo ze-postmortem. Nangoku abathethi nathi. Babethe kuqala baza kuthetha nathi xa sibanike iziphumo. Ezi ziphumo ziyachaza ukuba umntwana wam usweleke ngenxa ye-injection esetyenziswe kuye kule kliniki yale college. Lo mzali uthi eliziko mfundo lizama ukubaleka uxanduva kwaye zange lincedise nganto nangethuba olusapho lungcwaba lo mfundi. iCapricorn TVET College isivise kabuhlungu kakhulu kuba zange bafaka sandla nangethuba singcwaba umntwana wam. Le college ibaleka uxanduva kodwa andinamntwana mna ngenxa yabo. Ukanti Capricorn TVET College yalile ukuphefumla ngalomba kwakhona nangona ibivumile ngaphambili ukuphefumla xa ithe yafumana ingxelo yoqhaqho mzimba. Isebe lezokhuselo namagqala omkhosi lithi luqukunjelwa uphando ngomlilo waqhamuka kwisiqubu soqeqesho eluhahla eMhlakoloni. Kodwa kuza kuthabatha ithuba ukuba le ngxelo ipapashwe. Lo mlilo ngo-Okthobha kunyaka opheleyo wasuba ubomi bamajoni amathandathu. Ngo-Okthobha wonyaka ophelileyo idangatye lomlilo laqoqisa elohahla liqhambuka ngakumgodi okufuphi de lo mlilo wanqamla ubomi babantu abathandathu ushiya ishwangusha lokungcwelerheka kwezigidi. Umphathiswa wezokhuselo namagqala omkhosi uThandi Modise wabhengeza uphando emva kwesisiganeko. Olo phando lwalumele lubeke elubala unobangela walomlilo nokuba eliziko belilungele ngokupheleleyo kusini na kwaye lutenelazise neempendulo zabaphathi beliziko. A board of inquiry was indeed established. In fact, it completed its investigation on the 23rd of December 2023, and the report has been taken to the legal division for legal scrutiny, after which it will be handed over to the convening authority, who is the chief of the South African National Defence Force, before it is handed to the minister. These recommendations will be implemented once all the internal processes that have, that surround this particular inquiry have been completed and audited for compliance.
Ngoku masithi tsigqatha kumagqatha bantshintshi ezithe qaqamba kwihlabathi. Amawaka-waka ngungelene kwitempile entsha qaca kwisixeko esikumantla i-Ayodhya nevulo kokuqala kuluntu jikelele. Baqikelelwa kumawaka-8 ngelixa bekutyalwe 10 lamawaka amapolisa ukugcina ucwangco. Sithi rhwaqu eChina abenkonzo zohlangulo wabila besoma kwilali yaseLingshui nalapho abantu abangama-47 benyamalele. Abali-11 bafunyenwe ithoba selilele umbethe. Qakatha qelele kwisiqithi sase-Australia. Isichotho sithwaxe unxweme icoral esisitshingitshane uYasper sibangele umonakalo eQueensland sabangela ukuba uninzi lwabahlali lushiyekele umbanguza lungenazo indawo zokufihla intloko. This could bring heavy rainfall to areas across central and south inland Queensland later this week into the weekend and into next week as well. Xasiqwela ingqokoqo sothule iminqwazi sigobe iminqonqo sinike imbeko kwigosa lepalamente uPeter Cordoba osutyelwa mvila lokufa. Uxhuzulwe imikhali yolawulo ukususela ngo-1994 ukuya ku-2010 eligosa lepalamente. Ukuwamaxesha besiwajonga encwadini ethi ziphakade kube ngongxanazilwe emivundla onqololo. Ukanti ke kwikhansi lethu lamaqongo onxibelelwano sinayo njengesiqelo intatheli yethu yezobuchwepheshe uSandile Hlangana apha estudio. Mkati masikwamkele khawutsho mfundi into netrendayo kumaqongo onxibelelwano. Phela masibulise kuqala kubabukeli bakho phaa ekhaya. Into abathetha ngayo kakhulu abantu ngakumbi namhlanje ku-social media. Phaa eKapa kwindawo yaseWorcester kubanjwe indoda eneminyaka eyi-53 inxulumana ke nalento kuthiwa okanye siyibiza ngoba yi-pornography ngokwesilungu. Abazali ke kuzawufuneka njengokuba zivuliwe izikolo ngoba ubukhulu becala abantwana badibana nazo ezi zinto phaa esikolweni, not only ezifowunini zabo. Bajonge ukuthi benzani na abantwana ezifowunini zabo, zinjani ii-pictures abazigcina kule nto sithi igallery phaa efowunini. And okwesibini bajonge ukuthi abantwana benza ntoni ku-social media, kuzo zonke ii-platforms ze-social media abakuzo abantwana. Kodwa into entle Bhele kukuba le ndoda lena kwakunye namadoda amabini abenze bonke le nto ibanjiwe okanye babanjiwe ngamapolisa. Okwesibini ke sizawuyazi ke inkokheli i-EFF uJulius Malema utyelela la mazwe aseAfrika. Abantu abaninzi bayibona njengento entle loo nto leyo besithi ke kweli xesha le-elections uJulius Malema akajongenanga qha neSouth Africa kodwa inkxaso yakhe uyigaya nakwamanye amazwe. Itsho loo nto leyo Bhele isibeke kwividiyo etrendayo apha sibona le nkokheli uJulius Malema exakene nento kwilizwe laseLiberia, abantu bonke belalizwe befuna ukumbamba ngesandla Bhele. Okokugqibela ke into efuneka siyijonge ke ikwayiyo lento yokokuba abantu okanye abameli bezopolitiko okanye iinkokheli zezopolitiko ziyigaya njani na inkxaso. Yile nto uJulius Malema etrenda kukuba ubonise indlela entsha yokugaya inkxaso not only eSouth Africa but kumazwe waseAfrika. Khawutsho ke Mkati ngaphandle kwale video kaMalema yiphi enye ebukwe kakhulu? Enye video ebukwe kakhulu kanye ezinye izinto efuneka sijonge kakhulu izinto zika Big Brother. So everything kanye yonke into yenzekayo phaa ku Big Brother kuba bayamthanda ke abantu Big Brother bayazishare phaa ku social media. Bashare not only i-pictures kodwa bakwashare ne-videos zika Big Brother. Phula Mathambo into nababukela bangayijonga ukuya phambili. I-politics Bhele okanye ngamanye amagama iinkokheli zezopolitiko zizawuthi gqolo ukutyelela ii-communities zethu zigaya inkxaso. Funeka siyijonge loo nto leyo ngoba ke kuyaphithizela asilazi lona qela lizawude liwine ii-elections. Shotshubeko Mkati nangomso. Camakho.
Kwezemidlalo uKoko Gauff obekwa kwindawo yesine kumanqwanqwa entenetya kwihlabathi ube ngumdlalo wokuqala ukufikelela kwi-semi-final kwitumente yentenetya eqhutyelwe eMelbourne eAustralia. Umbe ngomtya ucima umlilo masikhongozele ezentsimbi yesixhenxe kwangolu lukaphalo makube chus behele.